Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja, tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Karena bagaimanapun yang namanya sehat itu sangat penting dalam kehidupan kita ya teman-teman. Kalau kita sudah sakit, maka kita tidak bisa beraktivitas apalagi ya. Mungkin ibadah kita semakin menurun, ibadah kita sudah tidak seperti waktu kita sehat dan yang pasti ketika kita sakit itu biasanya, nikmat sehatnya itu tambah terasa loh teman-teman, karena saya sendiri sudah mengalami ketika merasakan sakit yang sangat luar biasa sekali itu tidak enak ya teman-teman. Makanya kita harus tetap bersyukur dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sehingga kita bisa melaksanakan perintahnya Allah ataupun sunnah-sunnah Rasulullah itu lebih semangat, lebih apa ya, lebih khusyuk wal khudu ya. Sehingga kita lebih banyak amal ataupun simpanan yang akan kita bawa mati nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan tengok salah satu video yang cukup menarik ya teman-teman dari Ustadz Azhar Idrus ya. Di sini sepertinya berita agak viral ya. Di sini tajuknya respon PMX kepada UAI berkaitan isu Ashabul Kahfi. PMX ini saya kurang paham apakah persatuan majelis apa nggak tahu ataupun perdana menteri dan lain sebagainya nggak tahu. Dan di sini saya menemukan di channel Media Ulama ya, di-subscribe kan teman-teman biar kita itu tambah memberikan dukungan semangat kepada yang punya channel ini ya teman-teman. Jadi saya pertama PMX saya nggak tahu, silahkan bantu untuk memberitahu saya singkatan ataupun kepanjangan dari PMX ini mengenai isu Ashabul Kahfi yang mana sudah kita sering Ashabul Kahfi itu apa dan sebagainya ya. Makanya saya itu penasaran banget terhadap video ini. Dan bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Ada seorang pemimpin negara kita mengatakan bahawasanya Ashabul Kahfi beragama Kristian. Hah? Betul atau tidak Ustaz? Itu boleh ditanya pasal seorang ustaz di Terengganu. Oh, Dia kupas ini. tanpa mendengar. Terus dia kata pemimpin besar ini jahil dan keliru dan Tanggapan. Mohon penjelasan. Mohon penjelasan pula dah. Seorang pemimpin dia kata sebut dah bahawasanya Ashabul Kahfi ni beragama Kristian. Inilah yang Nabi pesan ni. Yang Nabi nak suruh kita jaga sangat ni. Nah, selama ada ulama, kita dekatlah dengan ulama. Betul betul. Kejar ulama. Duduk sama dekat dia. Alaikum bi majalisil ulama. Selalulah kamu duduk dalam majlis ulama. Apa-apa? Nanti dah tak ada ulama, orang akan ikut orang jahil. Allah. Ini contoh. Bahaya ya. Ashabul Kahfi itu orang beriman, orang mukmin. Dia kata kafir, Kristian. Kristian tu agama baru, kafir laknatullah. Faham? Mengkafirkan pemuda Ashabul Kahfi. Sesat tak? Kalau orang percaya ke dia, sesat tak? Ini yang dikatakan pemimpin-pemimpin jahil yang nak menunjuk pandai. Kerana apa? Kerana kita sudah tidak herakan alim ulama. Nampak? Inna Allah yaqbidul ilma biqabdil ulama. Nabi kata jaga. Allah Ta'ala ambil ilmu kamu dengan matikan alim ulama. Allah. Akhir tinggal siapa bila tak ada ulama? Tinggal orang jahil. Orang bodoh ya. Nabi kata ittaqadan nasu ru'usan juhala. Bila dah tak ada ulama, orang tak peduli lagi ulama, orang ramai akan ambil pemimpin itu orang yang jahil, orang bodoh. Jadi pemimpin. Bila dah orang pemimpin ni orang bodoh, orang jahil jadi pemimpin, mereka bercakap tak? Cakap dalam TV, cakap dalam internet, cakap dalam radio, cakap luar negara, cakap dalam negeri. Dah dia pemimpin. Faham?
Fasu'ilu, lalu orang tanya macam-macam, orang suruh dia bercakap. Fa'aftau bi ghairi ilmin. Nabi cerita ni, lalu dia bercakap tanpa ilmu. Macam ni, tak ada ilmu ni. Bila dah bercakap tak ada ilmu, rakyat semua dengar, fadallu wa adallu, maka pemimpin ini sudah sesat dan dia menyesatkan pula rakyat yang percaya kepada dia. Allah. Jelas lagi. Bahaya ya. Ini ayat Quran. Kaum Ashabul pemimpin, Kahfi ni siapa? Pemuda-pemuda yang beriman dengan Allah. Allah sebut dalam Quran, innahum fityatun amanu bi rabbih. Betul tak? Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Sesungguhnya Ashabul Kahfi ini adalah orang-orang muda, pemuda yang beriman dengan Allah. Mereka tidak menyeru selain daripada Allah. Kristian lain, 3 Tuhan. Tuhan besar, Tuhan Nabi Isa, Tuhan Ruhul Kudus. 3 dalam 1. Trinity, Kristian, duduk di cross. Kafir. Dah. Faqalu Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Dalam surah Al-Kahfi, pemuda-pemuda dalam gua Ashabul Kahfi berkata lagu mana? Tuhan kami bukan berhala yang kamu sembah. Tuhan kami adalah Tuhan yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi. Allah. Ada. Wala nada'u min dunihi ilahan. Kami tidak menyeru selain daripada Allah sebagai Tuhan. Allah. Ashabul Kahfi Kristian. Kok mana mu sesat? Nampak? Hati-hatilah. Inilah ujian kita di akhir zaman. Naiknya pemimpin-pemimpin yang menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Habis bila orang sesat, kullu dhalalatin finnar, ramai yang sesat itu dalam api neraka. Perdana Menteri dan mengupas ayat Quran surah Al-Kahfi yang bermula dengan nahnu nakhussu 'alaika nabahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda sehingga akhir. Kemudian cerita surah Al-Kahfi itu sebelum Nabi Muhammad SAW. Jadi saya sampaikan bahawa pada masa itu sistem dan kerajaan dan raja yang zalim itu penyembah berhala ditolak oleh orang beriman, termasuk 7 pemuda ini yang kemudian berlindung di gua. Saya kata ada juga cerita yang disampaikan oleh golongan Nasrani dalam bidang itu. Dan pada masa itu tentunya mereka ini mengikut kalau beberapa kitab tafsir penganut agama Nasrani yang kita sebut sekarang Kristian. Tetapi yang tauhid, sebab itu innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dia percaya bertuhan. Tetapi bila ditanya pasal seorang ustaz di Terengganu, dia kupas tanpa mendengar. Terus dia kata pemimpin besar ini jahil dan keliru dan menyesatkan diri. Dan orang-orang ini orang Kristian. Baca dengar konteksnya, dan kita seorang pendakwah jangan terburu-buru ikut sentimen politik. Ini masalahnya. Kalau ikut sentimen betul dari segi semangat agama, pertama semak dulu kenyataan itu benar atau tidak. Keduanya fakta itu benar atau tidak. Kalau tidak, boleh tegur saya boleh betulkan. Okey. Ini sebagai peringatan supaya jangan ada sebab kita sebut golongan Nasrani, mana ada? Tak betul. Sebelum Islam, surah Kahfi itu Allah sampaikan cerita itu kepada Nabi Muhammad SAW tentang anak-anak muda yang kuat imannya. Wassalamualaikum. Oke, itulah tadi ya tanggapan dari Ustadz Azhar Idrus. Terus tadi itu ada Perdana Menteri Malaysia yang mana saya itu tidak berani begitu berkomentar ya, karena saya tidak tahu asal usulnya itu apa. Mungkin ada Perdana Menteri menyampaikan sesuatu yang mungkin orang yang mendengarkan salah mengertikan, ataupun memang yang disampaikan memang salah, saya nggak tahu juga. Dan dari Ustadz Azhar Idrus, yang pasti kalau saya sendiri ya, saya lebih tetap harus hati-hati untuk selalu dalam kehidupan saya sendiri untuk selalu mengikuti ulama ya. Apa yang disampaikan ulama yang Ahlus Sunnah wal Jamaah itu saya akan ikuti, dan lebih mengedepankan ulama ya daripada yang lain gitu. Karena benteng Islam, benteng agama itu ya ada di ulama, karena ulama itu adalah pewaris perjuangan Rasulullah
sampai sekarang ini kan ulama yang terus menyebarkan agama Allah. Jadi untuk masalah ini saya akan lebih apa ya, mendengarkan apa yang disampaikan oleh Ustadz Adhari terus apa yang disampaikan Ustadz Adhari itu sangat benar sekali ya. Ketika kita itu sudah dipimpin oleh orang yang jahil, orang yang bodoh, saya tidak mengatakan pada siapapun, yang penting seseorang yang dipimpin ataupun negara yang dipimpin oleh orang yang jahil, maka itu dampaknya akan sangat luar biasa. Karena kenapa? Karena pemimpin itu pasti berbicara di depan televisi, di media, di Facebook, di YouTube, di berbagai macam sosial media lainnya ya. Sehingga kalau orang bodoh yang berbicara itu sangat bahaya sekali. Itu tidak hanya di Malaysia, di Indonesia pun sama, di Singapura, di Brunei, di negara manapun yang dipimpin oleh orang yang jahil, orang yang bodoh, itu pasti sangat berbahaya sekali. Makanya kita itu diwajibkan lah dia. Kalau saya wajib harus hati-hati memilih seorang pemimpin. Karena apabila kita itu salah memilih seorang pemimpin, maka dampaknya akan terhadap negara yang kita cintai masing-masing. Astagfirullahaladzim. Dan semoga kita semua diberikan pemimpin-pemimpin yang soleh, pemimpin-pemimpin yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan saya tidak mau panjang lebar untuk menanggapi apa yang saya dengarkan tadi, terutama dari Perdana Menteri yang di Malaysia ataupun dari ataupun dari yang lainnya. Tapi yang jelas saya akan mengikuti apa yang disampaikan oleh Ustadz Adhari terus ya teman-teman. Dan mungkin teman-teman bisa menjelaskan detail permasalahannya dari kok sampai ada video macam ini ya teman-teman. Tolong komentar di bawah ini, kasih informasi dong. Dan di sini biar lebih mantap ya teman-teman, saya juga sudah mempersiapkan satu video tentang kisah Ashabul Kahfi ya, dari Ustadz Auni Muhammad. Insya Allah ini ada Ustadz siapa lagi di sini, dan mari kita dengarkan apa yang akan disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad ini, biar kita lebih mantap, biar kita lebih mengetahui tentang Ashabul Kahfi ini sebagaimana yang sudah tadi kita dengarkan dari Ustadz Adhari terus dari Perdana Menteri Malaysia juga. Seperti biasa, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Taman surga ya, videonya dari Taman Surga. Tentang Ashabul Kahfi, berapa tahun Allah bagi mereka lena, tak makan, tak minum, tak apa-apa semua. Lepas tu bangkit macam biasa. Berapa tahun? 300 tahun dan tambah 9. Dalam Quran kata tu. Siapa dia mereka ni? Ashabul Kahfi ni, berapa orang mereka ni? 7. Apa hal dengan mereka ni? Allah bagi mereka tidur 300 tahun tambah 9. 309 tahun. Apa cerita dengan mereka ni? Mereka ni pemuda yang hidup pada satu zaman di sebuah negeri yang penduduk semua beriman kepada Allah. Ringkas ceritanya. Tiba-tiba mai satu raja baru. Negeri mereka ni mai satu raja baru. Raja ni mai daripada Rom. Nama dia dalam kitab tafsir kata nama dia Dikianus. Dia ni penyembah batu berhala. Bila dia mai di negeri budak-budak muda 7 orang ni mai, dia paksa seluruh rakyat tinggal apa yang hampa duk pegang selama ni, kita sembah batu pula. Kemudian oleh kerana dia raja, oleh kerana dia ada kuasa, dia paksa siapa yang tak ikut ditangkap dan diseksa. Dan kalau sekiranya dalam tempoh seksaan itu tak mau berubah juga, bunuh. Habis satu negeri murtad daripada sembah Allah, kecuali 7 orang ni. Mereka 7 ni tak mau nak turut kehendak raja. Untuk baca dalam suratul Kahfi, Tuhan cerita benda ni. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Tuhan cerita ni. Adakah kamu wahai Muhammad sangka bahawa Ashabul Kahfi dan Raqim, Raqim ni pun ada cerita panjang. Ada sebahagian ulama tafsir kata Raqim nama anjing. Anjing seekor, mereka 7 orang anjing seekor. Anjing tu nama Raqim. Tapi sebahagian lagi ulama tafsir kata no, Raqim ni bukan nama anjing. Nama anjing itu Qitmir. Dia kata anjing ni apa, Raqim ni ialah kawasan tu. Kawasan yang mereka pergi duduk dalam gua tu. Kawasan tu dulu dipanggil kawasan Raqim.
Jordan jadikan kawasan itu sebagai kawasan Bermacam-macam arkeologi. pendapat ya. So, siapa yang nak pergi Pendapat. umrah singgah Jordan mesti pergi. Tempat ni must visit punya tempat. Mesti pergi tengok yang kata Ashabul Kahfi ni. Walaupun ada berbagai pendapat. Ada satu pendapat kata Ashabul Kahfi ini apa, gua yang Ashabul Kahfi duduk ni di Syria. Ada satu pendapat. Dan sana pun tak kira lah pergi ambil gambar naik pis atas apa. Ada juga. Satu dakwaan kata di Syria. Satu lagi dakwaan kata di Turki. Turki pun ramai juga pergi ambil gambar apa musim sejuk pakai maflar apa mau buat good apa semua. Ashabul Kahfi juga sana. Tapi pendapat yang popular kata di Jordan. Pendapat yang popular kata di Jordan dia lebih kurang 7 km daripada Amman. 7 km ya nak pergi. Dekat ya, dalam 10 minutes sampai. Yang kata tempat berlaku Ashabul Kahfi. Dan pasal apa kata tempat ni lebih tepat berbanding dengan yang Syria, dengan yang di Turki? Pasal apa? Pasal keadaan gua tu dengan pintu masuk dia dan sebagainya dipegu balik dengan ayat Quran Suratul Kahfi. Cerita tu menepati tempat yang di Jordan ni. Kan dia cerita watara syamsa idza tala'at tazawadu an kahfihim zatal yamin. Dia cerita bila matahari naik pagi dia naik sebelah condong sebelah kanan, dan apabila dia turun dia condong sebelah kiri, dan cahaya tak masuk dalam pintu gua. Bermakna pintu gua dia duduk belah matahari naik ke belah matahari jatuh? Dua-dua pun tak. Dia duduk belah utara. Jadi matahari naik ke balik ni, matahari jatuh ke balik ni, pintu gua duduk balik ni. Jadi bila tengok balik tempat yang di Turki dengan di Syria tu, no, pintu gua duduk ada menghadap tempat matahari suluk. Bukan dia. Dia menyalahi apa yang Quran sebut. Bila tengok di Jordan ni, exactly. Ketika Nabi SAW hidup lagi, ahli kitab pernah datang kat Nabi nak test. Dia kata, jom. Kita tanya, kita datang kat Muhammad, kita tanya 3 soalan. Kalau betul ustaz, Muhammad ini dia Nabi, dia akan boleh jawab 2 soalan. 1 soalan dia tak boleh jawab. Dia tanya mengenai kisah Ashabul Kahfi. Sebab apa ahli kitab tanya? Sebab Ashabul Kahfi ni zamannya bila? Zamannya 200 tahun sebelum Masihi. Jadi ketika di situ tu tanah jajahan Rom, orang tidak beriman. Ada beberapa pemuda dia beriman. Maka dia dikejar nak dibunuh, pendekkan cerita dia tidur. Allah tidurkan selama 309 tahun. Jadi tahun. dia 200 tahun sebelum Masihi, dia melalui tertidur, melalui zaman sampai Nabi Isa lahir. Jadi ketika Nabi Isa lahir, Nabi Isa jadi Nabi, Nabi Isa cerita mengenai Ashabul Kahfi. Dulu 200 tahun lepas ada orang tertidur ni. Tapi kita tak tahu kat mana. Lebih kurang 100 tahun lagi dia akan terjaga. Jadi orang-orang beriman daripada syariat Nabi Isa tertunggu-tunggu. Bila? Betul pada 100 Masihi bangun Ashabul Kahfi ni. Oh, maka kecoh lah. Betul apa yang zaman Nabi Isa sampaikan. Jadi dia tanya soalan pertama. Bukan Soalan pertama zamannya. dia tanya pada Nabi SAW mengenai Ashabul Kahfi. Maka turun surah Kahfi, Nabi jawab, innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda. Mereka itu sekumpulan pemuda yang beriman dan Allah tambah keimanan mereka. Kemudian dalam soalan tu, berapa lama Ashabul Kahfi tidur? Kalau kita baca surah Kahfi, kita akan jumpa Allah sebut dia tidur tu 309 tahun. Allah tak cakap 309 tahun. 309 tahun. Tengok mukjizat Al-Quran tuan-tuan sekalian ibu kakak sekalian Sadiq Nabi tu kan. Maknanya apa yang disampaikan tu betul Dalam dunia ni kiraan tahun ada 2. Satu kiraan kitaran matahari, satu kiraan kitaran bulan. Kalau kiraan matahari 1 tahun bersamaan dengan 365 hari suku. Ada suku sebab tu 4 tahun jadi 1 hari, 4 tahun 4. 365 hari suku. Kalau kiraan bulan dia lebih kurang 11 hari. Jadi 354. 54, 55 sebab bulan kan dia tak fix. Kita tengok anak bulan kan. Jadi mana dia kurang 11 hari. Itu dua kiraan tahun. Sebab tu kalau umur kita 30 tahun, kurang lebih 30 tahun,
umur kita secara Masihi 30 tahun, umur kita hijrah, kiraan bulan 31 tahun. Tua setahun di maknanya jangan ingat muda sangatlah kan. Itu tua setahun. Kenapa Allah kata 309 tahun? Kalau kiraan tahun mengikut matahari dia jadi 300 tahun. Kalau kiraan tahun mengikut bulan dia jadi 309 tahun. Allah raikan kedua-dua cara mengira mengikut tahun tu. Kan? Kalau Allah cakap, kalau Nabi kata 309 tahun, tak ada, kami pakai Masihi 300 tahun je. Kan? Kalau dia kata, mungkin Nabi kata, 300 tahun, tak, kiraan bulan 309 tahun. Dalam Quran Allah sebut 309 tahun. Lebih Nak lengkap kira ya. cara Masihi 300 tahun. Kira cara hijrah ni maknanya kiraan bulan kan? 309 tahun. Allah. Itu soalan pertama. Yang pertama mengenai Ashabul Kahfi. Ada riwayat yang menyebut perselisihan pandangan dan pendapat. Pemuda-pemuda ini mendapatkan sumber iman mereka daripada mana? Mereka dikatakan pemuda yang beriman. Mesti ada sumber keimanan. Sekurang-kurang ajaran siapa, guru mereka siapa, siapa yang memindah dan mengajarkan keimanan untuk mereka jadi sebagai pemuda yang beriman. Betul. Perselisihan dalam tafsir selalu kita sebut, ada ulama yang mengatakan zaman mereka ini selepas Nabi Allah Isa alaihi salam. Maksudnya kalau kita ambil pendekatan, pandangan yang pertama, Nabi Isa alaihi salam datang dulu, mari dulu. Kemudian Nabi Isa diangkat kembali oleh Allah, kemudian ajaran ini sampai kepada mereka. Kalaulah Nabi Isa dulu, mereka kedian. Tapi sebahagian besar ulama-ulama lain bila melihat kepada zahir dan lahiriah ayat ini, menunjukkan bahawa mereka ada sebelum Nabi Allah Isa diutuskan. Maksudnya pandangan yang kedua, mereka dulu. Jadi berkaitan dengan pandangan yang kedua, mereka dulu tapi mereka tidak sempat dengan Nabi Isa. Contoh, mereka lari masuk dalam gua. Waktu duduk dalam gua, sisi mana 300 tahun tu? 100 tahun awal ke, 100 tahun nak tengah ke, 100 tahun kat ujung ke, wallahu alam. Dalam tempoh 300 tahun ditidurkan itulah Nabi Isa dilahirkan oleh Allah. Nabi Isa membesar sebagai remaja. Nabi Isa diangkat menjadi seorang nabi dan rasul. Nabi Isa berdakwah. Nabi Isa menunjukkan mukjizat-mukjizat. Nabi Isa difitnah. Nabi Isa kemudian diangkat kembali oleh Allah. Tempoh hayat Nabi Isa cuma 33 tahun. Sejak daripada kelahiran sampai tarikh pengangkatan kembali 33. Sedangkan dia hidup 300. Cuma saya tak tahulah 33 tu. Sebab tu saya sebut awal tadi duduk celah depan ke duduk celah tengah. Jadi bila mereka tu bangkit keluar nak pergi cari makanan, mereka dah melihat suasana yang cukup berbeza. Kalau sebelum ni lari masuk gua, rajanya adalah raja yang zalim, Dicyanus. Bandar mereka disebut sebagai bandar Afsusun, zaman belum Islam. Selepas Islam ditukar nama Torsusun. Ada dekat Sungai Ara, kampung tersusun. Torsus. Di mana? Okey, bila keluar, raja tu lagi tak? Bila bangun, raja hak zalim tu lagi tak? Tak dah. Raja yang adil, raja yang baik, masyarakat asyirik tu lagi tak? Tak, masyarakat yang beriman. Maksudnya, mereka dulu tidur, Nabi Isa gedebuk-gedebak tadi naik, mereka keluar tu, Nabi Isa dah diangkat. Jadi tidak sempat. Jadi masyarakat pada waktu tu menerima ajaran Islam daripada Nabi Allah Isa alaihi salam. Baik. Di sini kita akan dapat satu penanda atau satu clue. 300 tahun bukan sekadar nombor. 300 tahun bukan sekadar angka. Tetapi dia adalah bentuk kitaran yang menunjukkan naik dan turun. Yang menunjukkan jatuh dan bangunnya sesuatu pemerintahan mungkin. Naik dan turun, bangun dan jatuhnya sesuatu agama mungkin. Naik, turun, bangkit, jatuh sesuatu kepercayaan mungkin. Baik. Asal letak gap nampak saya nak suruh nampak step ni.
Raja Dikianus yang zalim, masyarakat yang menyembah berhala, masyarakat Tauhid, masyarakat yang mengorbankan binatang dan haiwan korban untuk berhala. Ni masyarakat. 300 tahun berlalu, apa yang terjadi setelah mereka keluar gua? Tidur kan 300 tahun. Berlalu dah 300 tahun tempoh tu. Keluar gua raja yang adil. Keluar gua masyarakat yang beriman. Baik. Asalnya teruk dah jadi baik. Kita andaikan dan anggarkan kelahiran Nabi Isa sebagaimana yang selalu disebut 1 Masihi sebagai benchmark dan penanda aras kelahiran Nabi Isa. Bila diangkat umur 33, maksudnya Nabi Isa diangkat ketika 33 Masihi. Baik. Elok ajaran Nabi Isa, soleh ajaran Nabi Isa, baik ajaran Nabi Isa, mentauhidkan Allah, mengikuti ajaran-ajaran dan syariat sebagaimana perintah Allah. Hak baik dah ni, hak elok dah ni. Cuba tuan-tuan perhatikan, apa berlaku 300 tahun kemudian? Apa berlaku 300 tahun kemudian? Asal teruk, keluar gua baik. Lepas baik ni, 300 tahun ke hadapan, apa jadi? Masya Allah, itulah tadi ya beberapa keterangan ataupun penjelasan dari Ustadz Auni Muhammad dan juga Ustadz yang kedua tadi saya nggak tahu namanya, soalnya tak kirain semuanya Ustadz Auni Muhammad yang akan menjelaskan tentang Ashabul Kahfi. Ternyata ada Ustadz dua lainnya yang saya tidak ketahui ya teman-teman. Tapi yang jelas apapun yang sudah kita dengarkan tentang Ashabul Kahfi ini bisa membuat iman kita semakin bertambah, terus semangat ibadah kita semakin semangat, dan juga yang pasti kita semoga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan tetap diberikan kenikmatan iman Islam di dalam kehidupan sehari-hari kita. Amin amin ya rabbal alamin. Dan yang pasti teman-teman bisa menyimpulkan tentang Ashabul Kahfi ini, ataupun mungkin di depan itu ada kontroversi ya, ataupun ada salah pandangan ataupun salah pemahaman, saya kurang tahu. Yang pasti teman-teman bisa membantu saya, sebenarnya ada apa sih kok sampai Ustadz Adhar Idrus dan Perdana Menteri tadi itu ya sampai berbicara semacam itu. Ada apa sebetulnya, ada keterangan apa ataupun ada penjelasan apa kok sampai anggaplah sedikit begaduh ya. Jadi saya mohon informasinya, mohon tanggapannya, sehingga saya itu tidak terlalu berani untuk memberikan kesimpulan ataupun pandangan. Tapi kalau disuruh milih antara pemerintah ataupun pemimpin dengan ulama, saya akan tetap berada di barisan ulama. Masya Allah. Dan semoga kita tetap diberikan keistiqomahan untuk memegang agama Islam dan iman kita. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.